Was w kolejnym odcinku recenzji Wikry Kochani i od razu przepraszam Was za to, że obraz się troszeczkę trzęsie, ale trzymam akurat kamerę w ręce i niestety tak będzie się trochę trząsł obraz, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie, bo chcę to nagrać jeszcze dzisiaj, żeby jednak Wam to wrzucić, żeby coś tam było na kanale, tak jak zawsze. I dzisiaj będzie recenzja ogiera hanowerskiego z firmy VIA 2020. Jest to oczywiście Lancelot, taki model specjalny, którego dosyć ciężko dostać i praktycznie go już nie ma w Polsce, więc to jest w zasadzie taki unikat, taki mały jakby resin, czyli inaczej arka. Zapraszam do oglądania. I dzisiaj właśnie stwierdziłam, że zrobię taką recenzję tak jak ostatnio z tymi zestawami magicznymi, czyli po prostu będę tak trzymać model w ręce i Wam pokazywać, bo jeżeli chodzi o Lancelota, to od razu powiem, że on jest bardzo szczegółowo wyrzeźbiony i myślę, że tak będzie mi najlepiej pokazać te wszystkie szczegóły. Więc tak. Jak widać jest maści, powiedziałabym, taki skarogniady srokaty. O, jego malowanie jest po prostu przepiękne. Zobaczcie, jak wyglądają te łaty. Jeżeli mi się uda, to spróbuję to wyostrzyć. Chociaż to nie będzie aż takie łatwe, ale no, zobaczcie, jak te łaty wyglądają. Są po prostu przepiękne. Bardzo mi się to podoba, jak one wyglądają. Tutaj takie bardzo fajne przejście tutaj na tej łacie. No przepięknie jest pomalowany, ma tutaj wszystkie cienie porobione. Naprawdę jest super. Tutaj grzywa jest w koreczkach, dwukolorowa. Proszę. Chociaż powiem szczerze, że jeżeli chodzi o to wykonanie koreczków, to nie są one zbyt szczegółowe. Ale zobaczcie na jego pyszczek. Tutaj są wyrysowane wszystkie mięśnie tutaj twarzy, nawet widzę jakąś żyłę tutaj. Ma pomalowane oczy, co jest naprawdę rzadko spotykane u modeli, tylko w zasadzie u Breyerów, więc naprawdę niesamowita. Tutaj ma taką oto odmiankę, dosyć nietypową i powiem szczerze, że ta odmianka tak mi się średnio podoba, bo chyba nie jest zbyt realistyczna, ale okej. Ale tutaj zobaczcie, jaki ma piękny, realistyczny pyszczek. Tutaj jest niesamowite, ale to jest szczegółów, tak samo to oko. Piękne to jest. O, tutaj kolejne piękne cieniowanie tutaj. O, ma takie oto tutaj długie odmianki. Ogon jest taki oto. Też ma takie przejście, takie jakby ombra z białego do czarnego, jakby taki, może to jest chyba nawet ciemnobrązowy. Kopytka ma oczywiście zrobione strzałki kopytowe, bardzo szczegółowo zresztą. O, zobaczcie, pięknie wyglądają te kopyta. Tutaj oczywiście jest to ogier, więc ma tutaj oczywiście pózdro i napisy firmowe. Proszę bardzo, gdyby ktoś był ciekawy, jak one wyglądają. O, i tutaj nawet ma chyba zrobione też takie szczegóły. To są chyba wicherki, z tego co się nie mylę. I tutaj na nogach, tutaj nogi też ma pięknie wyrzeźbione wszystkie mięśnie, o. A tutaj, proszę bardzo, wyrzeźbione i pomalowane kasztany. Tutaj na jednej nóżce i tu na drugiej też miał te kasztany, o tu. Tutaj właśnie na tych dwóch nogach ma kasztany. Jest po prostu świetne. Jeszcze raz tutaj pokażę, że tutaj ma wyrzeźbione, chyba to są zmarszczki jednak. Więc naprawdę jest przepięknie wyrzeźbionym koniem. O, tutaj zobaczcie, jeszcze klatka piersiowa. Tutaj kłąb jest oczywiście odpowiedniej grubości, nie jest za chudy, także to jest bardzo dobra wiadomość. On jest wykonany z troszeczkę chyba innego materiału niż Schneich czy Collecta, tak mi się przynajmniej wydaje, bo jednak ten materiał w dotyku jest zupełnie inny niż Schneich czy Collecta. Jest taki bardzo gładki, fajnie się go dotyka. Taki właśnie od razu czuć, że to jest coś takiego, powiedziałabym, droższego i taki lepszy materiał. Wiem, że
jak niektórzy zamawiali ten model albo inne modele z tej firmy, to one przychodziły z połamanymi częściami. Tak słyszałam przynajmniej. Ale u mnie nic takiego się nie zdarzyło. Gdyby ktoś był ciekawy, no to ja ten model kupiłam, jak jeszcze był na Monocerusie. W zasadzie dostałam go na Mikołajki, ale był kupiony z tej strony, bo jeszcze wtedy był tam dostępny. Teraz niestety już go tam nie ma. I właśnie on nie przyszedł do mnie uszkodzony, jak widzicie. Wszystko ma na swoim miejscu, ale tak właśnie słyszałam od innych osób, które kupowały m.in. też ten model Araba, czyli Sharifa, że też taki przychodził z łamanymi częściami, że podobno ten materiał nie jest zbyt dobry. Tak inni kolekcjonerzy mówili. Ale jeżeli chodzi o mnie, no to ja nie mam żadnych zastrzeżeń, jeżeli chodzi o ten materiał, bo mój model nie ma żadnych skaz właśnie. Żadnych tu pęknięć czy coś takiego, nic tu po prostu nie ma, jest po prostu cały zdrowy, nic mu się tutaj nie stało, nie chwieje się, także na pewno się łatwo nie przewróci, to jest na pewno wielki plus. No i tak mówiłam, niestety możecie go dostać tylko i teraz na zagranicznych stronach. I taką ciekawostkę jeszcze powiem, że jest jeszcze drugie malowanie tego modelu i to jest taki skarogniady z jabłkami, jeżeli się nie mylę. Widziałam, że ktoś go miał chyba na jakimś kanale na YouTube, widziałam, że ktoś pokazywał i że oczywiście to jest ten sam model, ale w innej maści i ma trochę inne ułożenie uszu. No jak widziałam na filmiku, to tak jak tu Sharif ma, tak jak tu Lancelot, znaczy się, ma uszy takie tu proste, nie? To ten drugi Lancelot w tej drugiej maści ma takie jakby uszy trochę oklepnięte. Więc taka jest różnica, gdyby ktoś był ciekawy. A cała reszta modelu jest praktycznie taka sama jak ten normalny, którego tutaj widzicie. Więc występuje w dwóch malowaniach. Możecie sobie oczywiście wybrać tę, która Wam się bardziej podoba. Bo jeżeli chodzi o to drugie malowanie, no to ono mnie jakoś niezbyt zachwyciło. Bardziej wolę właśnie to, bo uważam, że jest naprawdę piękne to malowanie. Naprawdę bardzo mi się podoba. I jedyne, co możecie zauważyć, to tutaj jedna noga jest troszeczkę krzywa. O, tutaj możecie to lepiej zobaczyć. O, właśnie, krzywa trochę jest, ale to w żaden sposób nie przeszkadza modelowi w staniu. A więc tak, co mogę jeszcze powiedzieć? Robiłam jakiś czas temu porównanie tego modelu z ogierem hanowerskim ze Schleisia. I jeżeli oglądaliście ten film, no to mogliście zauważyć, że Lancelot jest dużo wyższy niż właśnie ten Hanower ze Schleisia. Bo jest to troszeczkę większa skala jednak. Jest to oczywiście LB, ale jest jednak większy, bardziej w rozmiarze kolekty. Mogę Wam pokazać teraz porównanie z modelem z kolekty. O, zobaczcie. Tak się składa, że mam ogiera hanowerskiego z kolekty i jak widzicie Sharif, ten Lancelot, przepraszam, jest jednak wyższy od niego. To ewidentnie widać, że pomimo tego, że w sumie te skale są dosyć podobne, bo jak się patrzy na te modele, to są dosyć do siebie podobne. Mogę Wam od razu tutaj na filmie zrobić takie porównanie, żeby nie robić osobnego filmu. To zrobię Wam tutaj takie małe porównanie, żebyście mogli sobie zobaczyć. O, tak wyglądają odmianki. W sumie, jakby się przyjrzeć tą odmianką, no to one są bardzo podobne, bo tutaj to jest Atlas, będę tak mówić. On ma tutaj taką odmiankę, po prostu gwiazdkę, a Lancelot ma tutaj też bardzo podobną odmiankę, tylko tutaj ma takie białe plamki. To też powinno być białe, ale to jest jakaś brązowa farba, chyba jakiś mankament. Ale odmianki są bardzo podobne. No, wielkość no to już w zasadzie widzicie. No, nie wiem, co mogę jeszcze powiedzieć, jeżeli chodzi o to porównanie, ale chyba główną różnicą jest po prostu wielkość tych koni, że Lancelot jest po prostu wyższy trochę. O,
Chociaż jak teraz się przyjrzycie, to chyba jednak nie, raczej Lancelot jest wyższy, tak. No, jak się tak spojrzy, no to rzeczywiście on trochę tutaj jest większy. Ale to są takie w sumie małe różnice moim zdaniem, więc no, gdyby ktoś był ciekawy i chciał sobie porównać, no to właśnie to jest bardziej skala taka kolekty. Oczywiście LB, ale bardziej w wielkości kolekty. Więc to by było w zasadzie wszystko, jeżeli chodzi o Lancelota. I tak na sam koniec chciałam powiedzieć, że bardzo polecam ten model. Jest po prostu prześliczny, bardzo szczegółowy, chyba bardziej szczegółowego i realistycznego konia nigdy w życiu nie miałam, bo jak wiecie, nie mam na przykład Breyer Traditional albo ogólnie takich właśnie bardziej wysokopółkowych koni i nie mam zbyt wielkiego porównania, więc bardzo się cieszę, że mam właśnie Lancelota, bo po prostu zawsze mi się marzyły modele z takich firm właśnie o wyższej cenie, więc bardzo się cieszę, że rozpoczynam właśnie od V i na pewno za jakiś czas kupię też Gustawa, bo jest po prostu przecudowny i no, chciałabym właśnie mieć Gustawa. Jeżeli chodzi o Szarifa, no to nie podoba mi się jego grzywa, więc raczej nie będę jego kupować, ale Gustawa jak najbardziej, bo jest przecudowny. Więc no, tak jeszcze na koniec powiem, bo jeszcze chyba tego nie powiedziałam, że ten model kosztuje właśnie Lancelot około 50 zł, więc jest droższy niż na przykład taki zwykły kolekta czy Schleich, bo jednak jak już na początku mówiłam, jest to taki model specjalny i z tego co wiem, no to jest taka mniejsza wersja modelu z firmy Breyer. Był tam też taki Lancelot, który troszeczkę się różni oczywiście od tego. Możecie sobie popatrzeć w internecie, jak on wygląda. I to jest właśnie taka mini wersja, jakby taki, można powiedzieć, trochę artist resin, ale jednak o wiele tańszy niż te właśnie alki, tak zwane. Więc będę już kończyć ten film. Jeżeli taki odcinek się Wam spodobał w takim stylu, to zostawcie łapkę w górę. Napiszcie w komentarzach, co Wy sądzicie o tym modelu i o innych modeli VIA. Jestem bardzo ciekawa, co tam napiszecie. Jeżeli chcecie być na bieżąco z następnymi odcinkami, to zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek. Pamiętajcie o zajrzeniu do zakładki społeczność, aby wypełnić kolejną ankietę, jeżeli chodzi o recenzję. Pamiętajcie o przeczytaniu opisu, bo tam zawsze znajdziecie linki do stron, na których możecie kupić ten model. W zasadzie będzie dzisiaj tylko jeden link, ale no, będzie, gdyby ktoś był zainteresowany. I oczywiście inne ważne informacje też są w opisie. I na końcu tego filmu zobaczycie dokładne zdjęcia tego modelu z bliska. Do zobaczenia.